konang, non anta nangning nangkachethe avelang ma konang. Itum banghini ningkan hini pleng-et aphi non ningkan kethom ta nangkechok thupo. Lapu-an aphi ta nangliphan masa uta nangning nangkachethe avelang ma ko. Ne ta nang pen anut akaprek aphan ke madu akanghon ta nangnelo ko. Lapente ne kai along ke nang pen akaprek aphan ke madu ta ne kai along ke accept selo ko, nangphan anchotlo. Lasi ne ta madu aphan ta ning chethe damdelo ko, nangphansi kaike tame kedo kedam aling pusitame nangphansi nening nangchethe ponverlo, kaike tame nening nangchematha ponverlo ko. Athe non akai ke nang ta chinilo ke ko. Madu akanghon le deng nangji pusitame deng pameka nangji. Athe ning chedok, ning chingsam, ning chehang angbong ke osomar rong ro kejoi alam kali, lapente kanghon ke chipi pameji te chipi pame nangji. Lasi ne ta nangkanghonsi nangdengvetpo ko, madu akanghon ke dengdundelo. Lasi nephan nangning chethe non ko, pini pen an ke nangning chepabiri non. Kaike tame ne nangdungsi doverpo ko.